Mahadisi yahatru ndasi nawo, yadjo ushingia harumwa nukta ndraru zahe actualité ya gabili entsi yahatru. E nukta ya handani ihusu ezafanyishiha harumwa mdji wa Genève. Ikao ngamdjuwao ka o djumwa wa Komori watishia Genève, capitale yaho entsi ya Suisse, wabalia emavazi ya utamaduni yahao, randru waume, randru washe, wande wakahonesa suraya za ntsi ilo na civilisation yakamilishiha. Pvaka wasa, e nukta ya pvili yariwaswilisha Genève, baada e sherehe yahe istiklali yahatru, na ni nukta yahusu e madai yakaufanyishiha hosoni mwa o djumwa wa madaula, harumwa e mikontsi ya ambao ONG, organisation non gouvernementale, ishuhulihanihao neze haki zahe ubinadamu harumwa ulemengu. Kao haki zirwarirwao harumwa entsi yahatru ngarizidjuwao hasontsi pia, pvo ronao e sharia kadhalika ze haki, aka ze haki zostehilwa ke sharia ngashistehilwao. Haizo, e mwananyasi rais makamu wahe CNT, Said Larif, hafanya msafara le djio la leo ye, pvanu rizambao nge harumwa eshombo sha chemin de fer, ngundjio harumwa mdji wa Genève, ikao riparwa iho, rikaribishiwa iho, na wanu wataalamu wakahwendesa inu ambao meza iboho, table ronde, yakaushuhuliha ne masuala yanu. Yapvo wasa wafanya zitafiti zahao, wajimlisa, wakahuripara ili rende ratakabadhi eze inu ambao conclusion, na ambao recommandation, zazalihaniha harumwa ze hazi zafanyishihe tarehi 6 juillet, ho mdjini Genève. Ngaridjo undjia wadjau, inde mana ikao, d'ailleurs, ngamtsaho swamaha ila uka katsi pvanu, ha zila dhwamana zangu za almashawiri makhsus waho mkontsi wahe CNT, ngami pvanu ha ubadala. Ngaridjo ugabili wadjau nukta ya pvili, ikao ishingia harumwa mahakama yafanyishihao harumwa entsi ya Farantsa, plainte yatekeleziwa ne CNT, yakaudja ishitaki Colonel Azali, ne zitrendwa za pewu yazipvitsao harumwa entsi, ikao ne zifungo wanadamu watsukorengwa ho malahoni wahibwe namna inu ndo wafungwa pvatsina ukaya wapvitswa mwa ndzia za mahakama, ne maraisi warengwa mateka, ndo wanadamu watsungo uralwa hitswa haina usiku, reka nda harumwa she isiwa sha Komori sha Ndzuwani, reka harumwa nde zisiwa zabaki munanya, eka nde zapvira juzi harumwa mdji wa Ntsudjini, ndizo zapvira Ikoni, ndizo zapvira Kadaani, ndizo zadjiliya wananyasi mawakala, reka député Tosha Djohar, reka ya député Ali Mhadji, hau gouverneur Hassani Hamad, hau candidat Archimède, ka wontsi pia waka obligé warwariye bahari, no watrawe ze mbulio, ne mihima midjiro ipvitsiwao ne sirikali ya shifudjari iliyo harumwa entsi yahatru. Iyo nde mana ikao rishitaki hunu mahala pvalo mahakama, rione kanga pvadjo hundriha ndzia ili ze ndrongoo zinu zikaze kifu. Pvanu rizambao, risa riparwa, rende rihindru ambao caution. Yapvo, fasira yapvo, ndo ukaya dossier iyo isa irengwa mihononi ni mahakama ya Farantsa, yapvo ngedjo henda hata mwisizoni hao, yomkinishiha ihisize ukaya Colonel Azali Assoumani yalale ho magobani, shanda hunu Ulaya. Yapvo, nukta ya saya ridjo hipva uso, sha ngaridjo hipvira hawangu, haka iyo ngiyo harumwa mitwalaa, raha kedja djivuriza harumwa mabangwe, barua ikao ngandzishiwao woyi dhwamana wahe yezi ya ufudjari, yarenga mateka entsi yahatru, Azali Assoumani, barua iyo ngarimnikao mula, kawa harumwa mula uwo ngarimtsahao yarekebishe e mishindji ya daula ya haki, ne ze nafasi zaho binadamu, ikaya omula na mkaziza zilongo izo kazidjafanyishiha, ngwahipvendza, e CNT, e Conseil National de Transition, ngedjo urenga ze dhwamana zahayo usoni mwe ntsi yahayo, ha ustehi e sharia mshindji shahe ntsi, na udailia ze haki zaho binadamu wa Komori, aka inu nde mana rilo pvanu, karisi pvanu harumwa mandari, sha ngasi pvanu, ha udailia ze haki zahe ntsi yahatru, no, ne maraya wa Komori, wao ndo warihafilisha. Na wao ndo wadhulumiwao, harumwa e hawa mbi yapvo ivumao, harumwa e ntsi yahatru. Yapvo ngadjo pva uso e ma journaliste, rilo nasi nao pvanu, ha udjibu e masuala wadjo yatekeleza, harumwa ze nukta ndraru ikao tsizeleha pvanu, na humbeshilani marahaba, utukufu hanyu, pvo mridungao ze saa zinu. شكرا لكم وجزاكم الله مبارك. Naam, marahaba, pvo mwarishinda mwaripara pvanu. Said Hassan wa Mwongozi FM. Ngamina masuala mararu nakwandza niuzise pvanu. Suala la mwando nde riono mwananyasi wa journaliste yakaya ya agressewa harumwa Trocadéro. Rikwandza ridjuwe parce que karidjamwishiyani mwa condamner ze ndrongoo zila. Epvanu eka leo si ridja rifanya hazi hatru nayi, est-ce que lidjabu ndalila? Lo nde lisuala langu la mwando, ntsudjuwa kani ndelee, hawu kani ya poser mara. Ela raru, tsikwandza niuzise, ela pvili, tsikwandza niuzise mtukufu watru député Tosha, haka haonesa emakati yapvira ukaya ize ntsu zinu razipva uso ngapvadjo djiri, kantsu shela nayi haka hamba ukaya ngapvadjo djiri haladji. Tremblement de terre. Tremblement de terre. Donc, tsikwandza niuzise, mana siwasa karidja iwona, ika pvanu wakati raka udjadja, niuzise, bwana député, le djawabu ilo. Le suala la raru, tsika utsaha niuzise, ye pvanu wandru wendji ngariwishiliyao, ngwarambia ukaya wandru wakola dhimwarani, ngwatsinga utawa wontsi pia, weroha harumwa she isiwa sha Komori, ezisiwa za Komori. Ewo wandru wanu yeka waroha wontsi pia, wadjo korewania ndapvi. Donc, ye nde masuala yangu mararu watukufu, nakwandza riuzise, si wa Mwongozi FM rishile kwezi. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بك من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله. Kwezi watukufu, ngamdjibu esuala ya mwando ikao siwono ndilo harumwa ye réseau rangu djana hasili leo, yahusu ye journaliste yambwa ha agressewa, hau ya agressewa. Eza handani, hamwandzo wandru wadjuwe esababu nuzuli. Hauka Kur'ani iramba uka كل شيء سببا. Haina ndrongoo zene zasonga. Tout fait a une cause. Apvo nge kwezi rika harumwa ye mwezi mdraru ya Juillet, oharumwa wo mdji wa Genève, capitale ya Suisse, pvwaka mwanamshe wahangu wa Shimbeni wambwa Maliko. Ntsi pvanu ndo amba kwa haswalitiwa, hau kadjaswalitiwa, haliwa yafanya, hau kadjaliwa. Izo tsi zani ghafilisha. Mwandzo nambe ze propos, e hali ya zamba, za choquer ye opinion, ro waka hadhwir, ro ka umwishiliya. E mwana woyi, ngamdjo ishiliya, ba kapvatsi wandru watsurenga, surtout nde za danyinyi wandru mdrumiyao ezombo zaheze réseaux, hamba hindrini, hamba ukaya, pvanu riparwa ridja hunu, risodja rundru anu malambe, ridja rundru anu mafitsi, ridja zindru ndrabo, ridja rundru anu wandru waka udja djoshoni, ridja rundru pvanu hata zila ndrabo wandru kwatsi wa Nations Unies, wanu ngwao harumwa nyumba privée, hata amadja madhwamana, rado, raka udovu muli wawo, wakaneze daula za haki karsu waona, waori waona, wandru wadjina, ngaho ngandzo wandru watowe, wandru wanu wadja nyumeni wanu, wandru watewa. Yaani, mndru awono, mndru yandzishiwa risala, Yabali yaenda yakausoma. Ntsutsaha ndjuwe yamwandishiye risala ndopvi. Sha mndru hamba ndrabo, sha mndru kawono ndrabo. Hamba wandru kwadjadja, ngapvo wandru wadja pvanu washashi. Sha izo Wakomori watsudjuwa na ndzo wazidjuwe leo ndo ukaya. Baada ya radja rambiwe matata yafanyao. Mimi wami nde naroha na nyinyi namwangaliye ze télévision ndo ndo ndo, surtout ndo harumwa e réseau, tsende tsimpara, tsimwambe uka baliya ze micro uhondre udje hunu, udje ure interviewe, habaliya hadja, ha interviewe Maître Larifu, hamdjibu, ze ndrongoo yazamba zontsi piya hazidjibu, e mwana uwo Mnyezi Mungu ngudjo msamihi, harenge ze ndrongoo yahodji Maître Larifu, yende hamfanya censure, ikao, izo ndrongoo zalawa wakati wa Ahmed Abdallah, wandru ndo fanya censure, zikauredjei leo, ye sirikali ya koloneli. Sha kapvatsi mndru ndo fanya censure tsena. Apvo Wakomori, nge ladhimu wadjuwe, wapvo ndo pvahanu pvaka hadiso nganda wandjia. Wala waya pvo wandru wakauredjei Paris, hapashiya harumwa le bisi dzima nda ino wananya. Pvadjiri incident grave. Yakauladhimu wandru e chauffeur wa ele bisi. Hakahandza yahime, yasise wandru pvontsi. Hapvo pvadjiri ya hawa yaka ndziro, wakahandza wamani. Mnyezi Mungu hadjaaliya pvaka wandru waduhazi. Wandru waduhazi wao, washindi watriye amani. She mwana hakahandza aliwa, djanya, hakahandza aliwa nyama. Izo wandru wamuzise, ze ndrongoo zila, waparihani ha wandru kao wamsaidiya ho garini ho. Ntsuandza nivumbe dzina la mndru tsi ndrongoo zahangu. Ila ka muhimu ndo ka waparihani ha amani, wandru kwadjawana, e chauffeur kadja msisa pvontsi, kadja rantsi wo ndziani, sha waswili Paris. Juzi pvake maandamano Trocadéro, pvake mwananyasi Tadjidini, journaliste wahe radio ya RTMC, baada ya waseziwa nimi, mi tsiwasezise, tsimpara Tadjidini, tsimwamba ka pvandjia mndru leo, Malko hadja Genève, hamba ndrongoo ndziro, harideya, hamba si ma irresponsable, harideya, hamba ukari tsoka udja djoshoni, harideya si madhwamana wa siasa, hamba wandru ndo waka pvanu sha tsi nda wanu wadja leo, katsina ndrongoo yatsuzamba. Mwanama Tadjidini, journaliste wa RTMC, handjibu, hanamba ukaya ngarendao, amna seze ndrongoo zinu zidjuwe, kabuliya, haina sanction ndo kaudjiri, ba sisi mndru, si handza ye radio ya Mbeni itekeleze izo yawona, sha watsikaze mndru ndrabo, hau watsambe ndrabo. Ha bahati mbi, ye mwananyasi kadja wahiyanira djawabu, en tout cas, en ce qui me concerne, kedjaziya yapvo, tsipara journaliste wasaya, hau mndru mkaribu mwe radio ya RTMC, mwanama Zuhudi, tsimonesazo, kaza ndrongoo zidjiri ha udziro, kayiri mwone hali pvadjoshinda pvaparihanihe, wandru wakalime situation, itsidjwenda hule, hau idjokana madzitso, hau, ha bahati mbi kazidjamkinishiha. Sha, ye mwananyasi journaliste Tadjidini, hazono maswilaha, yadje ya couvre maandamano yakaya Trocadéro, kadjadja wa pewu, kadjadja mwi, hadja hadjidika wakati, interviewe le député Ali Mwadji, interviewe mwanama Amadou, interview za kande, uko ni mndru yakandza zishiya zishiya, interviewe Kamal Abdallah, interviewe e tour ya Maître Larif, yapvo ndo pvahanu pvakaudjiri incident. Ne volonté yakana Tadjidini, mwananyasi journaliste. Hakahandza ya couvre ya uneso ka, eka itsoka pvadja journaliste hafanya hazi pvoko tsi nde hali ya ladhimu ifanye. Yapvo izo kazitsu encombe ye radio ya RTMC, sha wo mndru yafanya halati, yapvo wasiriwa idaraki iyo. Pvaka mwananyasi wa Shimbeni, kawo ngamdjuwao, hawono e radio ya RTMC, ikawo ndiyo la Maliko yafanya ihalati hula Genève, yakaya rumwa yadjambe uka kapvadjenda wandru, wandru wawono kapvende wandru, wandru wapvanayi, wandru wawono ka wandru wapvandro, wandru watsuka uramba ndrabo, wandru wawono karika Genève, wandru wawono karika Suisse, wandru wawono karika harumwa ye daho lahe ye Nations Unies. Sasa ngwezo masikini mwana uwo, hamba kwazila ndrabo, pvanu wandru hadalwa, pvanu, tsina ushindo redjeyi izo na hamba mwishiya. E mwananyasi hawono Tadjidini pvo yando ya interviewe, ikao wundru wakati yakaudja, hawono la pvo yando ya interviewe, hamba kwa ilandziwa RTMC, hambiya mndru, Ka ilandzwa RTMC, pvahe wola pvo yaone RTMC yaishiya, hamba ye wezo kweli, hamba ha? Wola pvo Mbeni hama ndami, e wala weze ndrongo warende ngwaridote mwenye tsena. Iyo nde hali hadisi yadjiri, halawa hende pvala, havuruye fili yahe radio, wola Tadjidini haka wahono mwananya pvo yavure fili. Ye radio yamshinda, igata, Tadjidini hasote, hamgamata, wawahiwa yapvo ntsi. Sisi raka osoni mwa ye maandamano, rono kake ziripveze zikurudie pvala, rende rati amani, bala yo tsi ndjema. Yapvo tsikandza nionese constat yaheze no hali zadjiri, inu affaire ya wana waili wa Mbeni, ketsina uka wali nga mndru warumwa ni A, hau yarumwa ni B, hau yarumwa ni A, hau yarumwa ni B, wana waili wa mdji mdzima, wala pvanu pvadzima, hata wo daho dzima, wende washindana harumwa tengwe, idjo mkinishiha ike washindana Mbeni, hau washinde na Trocadéro, hau Place de la République, hau mra wa Djuwa, hau mra wa Mbwani, wandru wandzo warenge ye affaire inu, waifanye uka pvala pvaka mndru wa yezi na mndru wa opposition, ça n'a rien à voir. Wandru wandzo wambe uka ngapvo journaliste yenda ya agressewa, ça n'a rien à voir. Au contraire, ya hautungu Tadjidini hapvo ya ifili yavurwa. Yende yatrende ya hautungu, ikao Tadjidini si mimi nde namzingara nakamwambia uka Tadjidini, amutafadhali ba we unandza. We unstehi haku, haku, haku. Harimwa ye mashemedji wangu wa Mbeni, we mwengoni mwa wa mwando, wanstehiyo. Amutafadhali utsifanye zi, hodjumwa pvala nike, hanishiliya, hanikubaliya, Tadjidini. Donc, tsikahandza wandru waelewe, ba ngapvo wandru wandzo wa profiter, yo nde mana pvokao, pvarondre bahati inu ngari condamneo she trendwa shadjiri, sisi CNT ngari condamneo, kapvatsi nkodo ya CNT na radio, ba ngapvo wandru hata wawahi wareleha, baadhwi, tsi ndawo piya, sha baadhwi ya ma journaliste wawahi wareleha, hapvo wambiwa, uka ngapvo journaliste yakandza ulwaya, non, wala wana waili wa Mbeni, wakaushindana, wavurana, almuradi, sisi ngarikozao, heza adjiri ho tengweni, rizikundane, quel que soit ni yatrende yarema, quel que soit yatrende yaremwa, zo ndono komwe kiasi riliyo rika uka obligé ridje interposer, ramiro wanama, wakaya pvo, no pvatsi djiri mbwana, haukaya na mbwana zadjo djiri Place Trocadéro, si nde ratsaha autorisation, sisi leze. Apvo nge kwezi watukufu, ngari condamneo she trendwa sha Trocadéro, e hali shadjiri, sha pvo apvaha ni mndru esaelewa, ili ba ngoso wana wandru wahe sirikali, warenge affaire inu hata tsamba nde sirikali inu eze ngamanyiha. Pvo yaka pvanu nde mba pvanu wandru wandzo waheze, ha? Nde mndru yaronga mndru fu Trocadéro, ike wele ani mba pvanu pvakamili, wandru warohusi, wono wandru walingo udéfiler hama, wono, ani hama, udjo fikiri uka pvala Mmadi Muhudi, hasi pvontsi, halafu wandru weni mndru kwanza ndiya weni Mmadi Muhudi, we hasa pvontsi. Apvo ngiya mhatimisho yapvo nambe ukaya, yo nde mana pvoko CNT, itowa communiqué, yo mwiyono, ikondane ze ndrongoo, sha pvo raundra bahati pvanu lazima rikondane, neshelezeze wanama ma journaliste, uka nyinyi mwaladhimu mkene imani handani, ni mwanama Tadjidini, ni mwandzao, nguzidjuka mi mwandza kwa ye unstehi yaku, ilazimu ya mwentere sang-froid yahahe, hauka eza handani akafanya interview. Eka mndru ngufanya interview, quel que soit na hali mndru ya utsotsa, ngandzo uonese professionnalisme yahaho, usana atotimize ile interview ufanyao, nge udjo ndo régler ze ndri, hauka pvo professionnalisme yahaho, nde ilo en jeu, apvo nge kena mndru djenda ho tsotso, apvo hata we Mwongozi FM, hata we mwanama bana, amwambioni ke kanga mfanyo hazi iyo. Mndru adja hamtsotsoni. Pvanu mtsofanya djanyoshi mdjuwa mrendedje. Yapvo mbirwa, yapvo mlase ila idéontologie yahanyu ya ki journaliste, apvo mbwewa, montsi. Eza nkado pvili, ketsu lazimu mndru amfanye ni provocation hata mtrende mreme, yo tsi ndjema. Eza nkado raru, ndo ukaya, madama, rika harumwa tengwe djindji yo ndjema, eka mndru ngena imani, ngena subira. Ntsina mni condamneo leo, sono she trendwa, niso tsi condamneo, djapvo kwe CNT wa condamné she trendwa. Nano wanama wendji wahe daula ya haki wakaya, wa condamné she trendwa. Nano wanama wakao ngamdjoko waka wendji apvo ndo wetsandrayo, wa condamné she trendwa. Kapvatsi mndru yadjo towa bambu, wa harumwa she trendwa isho. Ewa, kwezi, apvasa rikandza riredjeza Genève, mana baada zo zahidjiri, ona, Jimmy, ikao ye harumwa madhwamana, ama ndawe député tosha wa ye parti Juwa, ama ye o représenter ye Union de l'opposition. Azamba uka ze ndrongoo za Genève zila, ye akapara salle liyo 4600 euros, nyi mndru ampara 16000, yaani akandza yenese uka ngapvo mshafana, hawa mshafani nini. Oh, eka ngamdjo djibu dje yezo Jimmy azamba, ha mwananyasi Tadjudin mwa RTMC ya. Marahaba mendji. Mimi, udhwamana wahangu, nokaya, mi mndru naka wakala wahe yontsi. Tsina undjia harumwa ile ambao nde bassesse, harumwa mirongoo mititi, momvu, hama nda iyo. Eza handani ngamdjo stehi, owandru ikao ndo watowa ze mali zahao, wakaenda wafanye conférence ya Genève, ikao, sidjuwa wo kume, sidjuwa wo kume no mwedja, mwandzo niwastehi, haukaya, kwadjakandza watowe ze mali zahao, wari wadje watshamfulwa. Zo ndjo heleza ndo ukaya zila tsi mali zatolwa oharumwa wa Komoro, kinyume, ye hali wandru waeleziwa, ukaya pvala wandru wende watsangisiwa, leo ngamha profiter occasion yinu, nambe hasha wa kalla, kapvatsi mndru yatsangisiwa, kapvatsi mndru ya, sha wandru wahe CNT, na baadhwi ya wandru ma volontaires, wadjitekeleza, waro mwono poshoni hawo, ngapvo yatowa 1500 euros, ngapvo yatowa 1000 euros, ngapvo yatowa fumvu sha shapvo 500 euros. Harumwa i 16000 euros mwishi yawo vumbulwawo, baba nga wandru wele uka wandru waremwa mtsango, halafu ye mapesa yende ya évaporer. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Radhina billahi rabba. Ewe, we mndru, pvaka utsaha mapesa, inde mndru yatowa 1000 euros, walo kume no mwedja, inde mndru yatowa 1000 euros. Walo mndru yatowa 500 euros, walo mndru yatowa 1500 euros. Hayi, epvanu we hindri ni mndru, ntsutsu amba nduwo wa mvumbu wa mandza ntsutsu nivumbe mndru leo. Tande na mndru twandza ndjia, harumwa ze ndrongoo za huse mapesa, wandru watsange mapesa yayo, ekaya évaporer, wo ndo wodjuwa we hali ya évaporer, kwa wo ndo watowa wali wayarumia, wo ndo wenda wa. Sha ntswandza nzuwe haku, zona nzo nambe, yo tsi ndjema. Wandru kaya ndrongoo zahatru za ndani. Ya harumwa wandru wandjia, be kwa kipu ya mpira. Be ngwandru na mndru. Sha ndrongoo wo za kaya zahatru za ndani. Uka mndru azibali ya djazi étaler à la place publique. Ili yaonese uka wananya wo tsi madhwamana, sha yende dhwamana. Amfikiri, yapvo mndru hawewa. Amfikiri, hama zo tsi ndjema. Amfikiri, yo tsi bon exemple, ili owanashe watru, ne le beya lidjawo, wasidjorithi. Tsina undjia, harumwa ze bassesse, ndo amba ngapvo 4000 euros na 4600 euros. Awo wandru ukawo, we mwengoni, mwana mabana, we mwengoni mwa wandru watowa ze mali izo. Wewe mwengoni, Kamada Abdallah mwengoni mwa wandru watowa ze mali izo. Mimi mwengoni mwa wandru watowa ze mali izo. Wanashe wangu Itsandra mwengoni mwa wandru watowa ze mali izo. Shaya, karidjadja pvanu rifanye bilan financier. Ne, ka mndru hadja pvanu hadja fanya bilan financier, hefanya hadja ngaje, sha kadjara ngaje, haukaya sisi raha, si wandru, ani le 11 à 12 personnes watowe mapesa, reka personne morale, hau physique, je ne sais pas, le na mndru yatowe mapesa, ngudjo hona rene bilan, nano Wakomori pia ngwadjo djwe bilan. Wayapvo bwana député ngwambo ukaya, e facture en bonne et due forme, ngaidjo dja harumwa ze ndrongoo za vya Maître Larifou ho Genève, yaani mana Wakomori wakandza waone ula uka ze ndrongoo zike usulifu, yaani zike dala, ndo boko transparence. Marahaba, amini, mnikoni uhakikifu, ukaya facture. Ikao rika riladhimishiwa uka ngendri facture kabula ze ndrongoo zidjafanyishiwa. Izo wandru ngwelewa uka kamana mndru aundra facture, rayi mndru unikiwa facture pro forma, sha mndru undra facture, raha ze ndrongoo zidjafanyishiwa, wala wandru wakandza wariladhimishe, ritsende msafara wa Genève. Wo wakaudjuwezi wakahamba, na si rakaudjibu, rikaudjuwezi rakaudjibu. Lande mana ukori sodo dundjiyene rawambiwa, na si rehenda. Au kenge pvala pvala wakandru wakandza, warihimise pvala do shinda na pvala hata zidjo kanga si yapvo, kapvatsi zadjofanyishiwa. Apvo ngamhakikishani mabenu kaya, e facture yo kapvatsi siri asirari. Sha sisi wenyi ratowe mapesa, karitsina problème de conscience. Karitsina, nana Wakomori kawo watowa mtsango, kapvatsi Mkomori, wandru wambwa, wandru wende 140. Wandru 140 waka Genève, wandru wao kapvatsi mndru arume ushashi wa 100 euros. Wo ndo ushashi, na wili, mba hindru hula, na mba pvanu wolale ya kenda halale, hau mba madji ya hunwa, wo ndo shashe 100 euros. Sha nga wandru wakumrenda hata 150 ou 200 euros. Enda warenge 100 euros fois 1000 personnes, ngodjo wone. Eni hali leo, wo wandru wa Komori wadjitoyarisha, watowa leva ulahawo, la suparo valo hunu Farantsa, c'est la première fois. Ngakawona mwanamme na mwanamshe, na wapve djagila, djoho, kandu za biligidji. Na wanawashe watowe ziromani zawo za kindzuwani. Ngamdjo ka ngodjipviwe ziromani za ndzuwani zila pvo wakauziona. Neze Sahara, neze Subaiya. Wazitowa usiku ula. Donc, c'est une journée exceptionnelle. Ikambi, humdru enda harumwa radio, yenende ndiya bomowe. Ndiya bomowe, ye hazi yafanyishiha, ha mirongo midziro hama nda ila, wo dhwamana upvunguziha, na mndru yafanya ze ndrongo zila, tsi ndo wo mvumbuwa bahi, nane wandru wasani mndru yofanya hama nda zila, ngapvo ndrongo pvoko wandru zihadisi ondani, ngapvo ndrongo pvoko wandru zihadisi à deux, ngapvo ndrongo pvoko wandru zihadisi à trois, ngapvo, yaani hena ndrongo zo ni kiasi hazo. Ina ndrongo zisona alqiyasi, ye kiarabu, yaani zisona hari na hari, iyo ndrongo yapvira shingo, hau yapvira sukari. Samahani. Harumwa li suala linu ngamina nukta mbili ndjwandza nizitekeleze pvanu. Hau hondjezisa izo ye mwanama député Tosha Djohar yazamba. Yaani, ngamwandzo ntsindji ndro waelewe. Ukaya harumwa 16 000 euros. Na pvo, ze proposition, ya ukaya ka salia 4000 na salia 16 000, sisi rifanye choix ya urenge salia 16 000. Akeka hwende harumwa restaurant ngo ulo, ngodjo udjo ula frite ulipve 3 euros. Hau ngodjo udjo urenga menu complet na dessert na café, ulipve 200 euros. Sisi ritsauwa, rirenge menu complet, ili ritukuze ntsi yahatru. Ho mahala raka hwenda. Kadjadjo hwenda harumwa udjumwa wa madaula, rende rado fanya mtsezo, hama wandru wa pombe. Rifanya à notre âme et conscience, rirenge ze dhwamana zahatru en tant que CNT, ne mapartenaire wahatru, ri autofinance he mapvosho yahatru. She itrendwa shila, ri autofinance. Haka si wandru razoweya uwana mbwana, na ngaridjuwao uka mbwana mdjitoleyo. Izo rishukuriyao. Haini mndru yasaidia she itrendwa shila, en dehors ya he CNT, en tant que partenaire. Hapvo yadjibiwa na initiative. Udjo hondana ne e bilan, tsi hale pvanu. Aka juzi nde raka uhonana baina yahatru CNT, rifanye e bilan, yo ngedjo helehwa avec la plus grande transparence. Sha sisi, ratowa ze mali ho mapvoshoni yahatru, raka ubisa she itrendwa shila, karitsina mba tafauti itsoka yontsi, wala kapvatsi mba tuhuma itsoka yontsi, wala karitsina taradudi itsoka yontsi, e namna ze ndrongo zafanyishiha, kinyume, ngasi harumwa furaha na raha, ngasi ngaridjibiwao ko usiku wa leo, ngarando ranikiwa ze natija zaparihaniha, ridjibiwa ka, haini ndrongo zafanyishiha Genève leo, ngaridjeziwao ze natija zahazo, e raisi makamu wa he CNT, hakaenda nikiwazo nkodeni, nizo kadjaka unikiwa yatre mfukoni, hau yatre poshoni, izo haka unikiwa djaelesho wa Komori, ili waone izo wafanya zalingana nao, ha utukuze ntsi yahao, ne madai yahao, hosoni mwa ze haki za ubinadamu, ikao wonu, mengoni mwa ze faida za hundana, harumwa maha 40 ya he istiklali ya Komori, mba ndrongo raihundra ya ukomeya hemaya, nde demokrasi, na iyo nde yagamatiwa, yandzo irolwa hitswa, ibalwa mfiya, ikazwa karo, yapvo iyo leo ngiyo mengoni mwa ze mbwana makhsus riziwanao, ho pvondze hunu, wamwetano wananyasi, walo hondani. Haizo karisondza ripolémique yapvo, sha ngarandzo rimwambiyeni ka ngasi makini, nasi ngasi harumwa udjiferesheya, na ushukuria ezafanyishiha. Na ne zidjao, ngaridjo zikabili, ngaridjo zifinance, he mapvosho yahatru. Pvatsina mba taradudi itsoka yontsi, haka kapvatsi hata ntsa ya unyongo yavundziha, harumwa ezafanyishiha. Pvaka mndru mwendza akili, yaka uruma Ikomori yahatru, harambia ka baina wangozi waili wambiana usibuzi, kapvana mwanya wa upvitsa uzi harumwa sindano. Kapvana mwanya wa upvitsa uzi harumwa foro la sindano. Basi baina yahatru CNT, kapvatsi mwanya wa upvitsa ntsa ya uzi baina yahatru. Kapvatsi, e namna ikao rizingara ne matsa, reze niya, reze roho, reze zitrendwa, reze ngao ngizo ndzima. Oh. Kwandza ndedjele suala la, se bwana député, harumwa makalima kaya hayamba, zentsu zapvira ukaya, zentsu zinu ngapvwadjo djiri tremblement de terre. Bwana député kudjadjibu le suala ilo. Tsidjwamba, mwana mba wanu, indécent, wena nungo na hamba utsangaje, reka Miradi, reka nda député, mze manya djibu, amdo compléter. Marahaba mendji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namtoze ntosa izo za salamu za usilamu hatru. Nizinike wa Komori wontsi pia ni mahala waliyo, rondani, ropvondze. Nana idaa inu ngamwiniko ze ntosa izo. Zirudi mwabushiriye heri niwatulize roho, wake makini wa Komori. Humwa zitabu wazona wontsi pia, hauka ngamdjuo, uka ngizo na mwiso, no mwiso wo mwiso wa raha, hauka kogoladja litsohudzwa. Humwa le suala la uzisiwa mwanama journaliste. Ikao ladhimu mbwese ukawishiya introduction yafanyiwa pvanu, ye mukadima yafanyiwa kizungu, ukaya ye sirikali ya Komori yatrendewa ni fujari wa Colonel Azali, yafanya zitrendwa za hatwari za dhulma na huuwa na uhiba na hudhulumu ze haki za kibinadamu, na uka katswandza mwanadamu yaheze mfiya itsundaye, daina wanahe ni ahli yahe. Uka usiku wa leo inu hapariswa lo trambo le kuu. Hauka eka huono daula ya uhaki ya Mafarantsa, daula nkuu, daula iko mishindji yahayo yontsi pia ikantsi umwa sharia, wakubali plainte ilande Zelzal yakavumbulwa ne mwanama, wakala wahe Komori, mwanama Tosha Djohar, ilande Zelzal. Ntsudjuwa kawe uhisi, uka leo ngarilindao Colonel Azali, no wandru wahe ne mawariya wahahe, wende waishiliwa ne mahakama. Niwambiye ka pvahantsi plainte ya madeli zambishiha pvanu ha lugha ya Kifarantsa, ye plainte iyo ikubaliwa. Baada ya kufanya plainte ya handani ya nkwa procureur yashelewapvo, sha irudi, iredjeziwa, irengwa ne doyen wahe majuji wontsi pia, irengwa isa ikubaliwa ilipvwa, hapvaha ngendo yankiwa juge d'instruction, ikao ngiyo officiel, ngasina ne makaratasi. Wadjoenda waishiliye e makatili walo Komori wadhulumu wananyao, ma mercenaires, djwamba maskari ya mawadjara, au makatili ya mawadjara. Hauka rikana Bob Denard, leo Bob Denard lo naye, ye wa Colonel Azali, ne mwana ahe maskini, mwanashe wangu, iko ngamsikitiwa, uka nge mutru mtiti yaku, kedja ladhimu yadunge ndzia ya mbaba ahe yaidunga, hauka ngapvo wendji mafujari wakauza shwana hao, wakaambia wababa hao ka mbaba hula tsandzi ndzia, tsika ulinda Lukmana yaziye mbaba hanyu. Wambie ka usiku wa leo inu, ye Zelzal idihi, hauka ye mahakama ya Farantsa yakubali plainte, ngedjo ishiliye sirikali. Yapvo yeka uono zindrongoo zahundra ye sirikali ya Guinée Équatoriale waishiliwa, ne ze biens mal acquis waishiliwa, ze nyumba zahao, ne ze mali zahao za ntsi unu zarengwa leo. Yeka uono ka mwananyasi raisi wahe Gabon, zizo yazirenga pia zihamisi unu, waishiliwa, na wasa na wasa waishiliwa ne mahakama ya ulemengu. Leo daula hama Farantsa. Daula ridjuwao ye puissance yahao. Daula ridjuwao ye mishindji ya kisharia yahao. Yakubali ishiliye sirikali. Iyo ya utriya raha, haini mwanantsi ulo mbapvi hanu. Iyo ya sivushemezi rambe hongera, sisi wandru wa Komori. Yeka leo, ndrongoo hama ndizo ngarilindao. Azali yaishiliwa. Na mi ngamdjuo ka raisi Azali katsina pvo pvula mbapvi hanu. Hauka procureur yarenge mahakamani, wo tsi Ahmed Abdou Komori. Wo kana unkiwa tsunguwa ya mapesa yarenge. Wo kana uparwa mwa telefoni yamba fanya izo Colonel yandzao, Azali yandzao. Colonel Azali katsina pvahupvira, katsina ndzia hupvira. Naye ngudjo ishiliwa. Ye idja Farantsa ngudjo remwa mikabaya yaishiliwa. Nane mawaziri yahe, wamsaidia mdru hama Kiki, wamsaidia humudhulumifu ngamdjuwao. Uka baadhwi yahatru wendji wa Komori mi ntsudjivumbua, sha ngapvumbuo hususwa ye masudjaa waulwawa mdru hama Faisal, mdru hama Mutu, Muhamade Mwana Masalimu, wandru wontsi pia waralwa hitswa, nane wananyasi wa Ndzuwani, waralwa hitswa, nane malawa wakaundjilwa, zindru izo pia zitsanganyiwa. Ze plainte izo zifanyiwa ni Maître El Arif, zifanyiwa ni député Tosha, nana mwananyasi Abana wa SOS Démocratie, ze plainte izo zikubaliwa ndraru zifanyiha zontsi pia, projet ndzima, plainte ndzima, Gouverneur Hassan. Na gouverneur Hassan Hamadi, ngwalindwao. Yapvo ezitrendwa rafanyiwa sontsi pia. Namtulie bo Wakomori mwambie ka, namreme bora. Namreme bora, ba ye simba izingarwa. Ye simba ivundziho mndru. Ye simba kayina ushinda idjuho pvanu yakantsi tsena. Nayo ngedjo uremwa mikaba, e bahati yayo ngedjo ulala prison ya CPI. Iyo ndo mahala. Hauka sisi, CNT. Nanu wananyasi, wanu ze mbwana zinu, wandzo daula haki. Si tsi wandru wa mapinduzi. E mapinduzi mndru yadjuwa Komori, yadjuwa yasomesa, we paro Colonel Azali, hauka wo nde putschiste, rana e Komori. Sha mimi, no wanama wa CNT, naona wasaya, wa riwono mndru wa ma Mustafa Said Sheikh, leo zitabu yaonesiwao, ka ze mbwana ziwana na ma mercenaires hata leo, kadja kaparo undia na ndrongoo za coup d'État. Itsi ndrongoo za mwe fikira ya uongozi. Wontsi pia ma révolutionnaires, ma progressistes, ma watwani wa Komori, izo wafikiri ngwatsaho daula haki. Uliho sisi wastaarabu, uliho ngasina maarifa, uliho ngasina imani ya ntsi yahatru, ne ze institutions za ulemengu kamili, ridjuwao, riaminio daula ya haki, ne demokrasi ulemengu, ngarihimiliao ze institutions za ulemengu, za Umoja Mataifa, ne ze ntsi za ikao ngizo na sharia za ulemengu, ili ritekeleze ukaya Komori irengwa. Irengwa ni fujari mdzima, umwe mafujari wa Komori. Ikao ngaritsoka ifujari, hauka ngarisheleo apashi, izo ya mrenda. Ze ndrongoo izo pia leo, heli Bob Denard yakashitakilwa hunu, nde heli Azali yadjo shitakilwa. Ngiyapvo leo mwanama journaliste, renga ze ndrongoo zinu ushangaze uka e mbedume hagamatiwa. Na weshele katsi paro zamba, ka e mbedume ola risazi mzingara, rimbatsa, rimlaza, ngariparo mndru mwendza sho nde ihali, ya mkazesho, hauka pvale mbeye pvatsiwa, ye udjo huitsindza nde mvasuzi, udjo huitsuna, hauka sisi, e hazi yahatru rifanye kistaarabu, ifanyiwa, na muhambie ke safara inu Colonel Azali, katsina pvanu pva upotseya, pvanu tsena, nge ngufikiri kaye mapesa yahatru yarengao, yatowe miruhura, rapvondze rondani, yaka ngu yatora, hunu Farantsa, ramala saya, mwambie ka leo mapesa kana urongoa, hauka ye juge. Ne majuge wadjo mkoze habari zinu, wao tsi wandru watsaho corruption tsena, na yo nde hazi yahe, yatulia ke makini, na mi ngamdjuo, uka Colonel Azali. Ho isha zinu rambao leo, rambe Zalzal yavumbulwa ni député Tosha, nde yinu ngamdjo ko pvanu yalala hapvaha, nguri ndindo, ngudjo suha no uwade wa roho, sha uliho pvala ndogo mwambiani ka, ye kana haya, kana zimtabishao, ye kaonesa ngudjo unda nkali ziambe, sha mwambe ka o msafara Colonel Azali usa waswili, hauka ze mbio zendao mbio za sikafuni, ngiyapvo ngamrumizo, he taratibu iyo, nambe wa Komori, namsindihe le goho, batsi mba kala goho, namlisindihe liye pvontsi, hauka eza hatru rifanya, risheshe umri, ye masoha yaremwa, yapvo hapvaha ndo tsamba alambe, ho, alambe, nalidanguhe, ngalidjo udanguha, liyo barini, libalwa no mndro, keka riliono ka Mngu apvendze, ye Komori ikendra hafu. Bwana député, kutsono kaya o Wakomori wadiso perdre patience, harumwa lisuala ilo, kutsono kaya wadiso lemewa ne mbwana. Ngamfikiri uka emngazidja hazamba, pvala Wakomori, wontsi pia wandru wendza ankili. Wambie emdungo uro wa mndzo. Owati waswili no dahoni, uwo fenya. Haka wo mraro mdzo mwangu. Sha sudja, weka arwa mdzo, ye urengo mdzo undziro. Baika urwa wa aglabu, ye wi hantso ndziani, hawa funyonzo ndziani, udjo rengwa ni mndru mndru adje waswilisha. Inu bwana itso nyangu, hauka ngariwanao na mndru ulo na jeshi. Mndru katili, udjuwa izo yarendao, yasomwa ni Bob Denard, we mna shona Bob Denard. Yapvo Wakomori, waona eza djiri Genève juzi. Waishia ze plainte zinu, wadjoka ngapvo na plainte ya sailo CPI. Waona uzinu, apvo mdjoka Wakomori hani pvahanu, mndru yakaya, rwatsatsaya, watsahwao. Iko ngamrande hommage, wandru wadungao mndru hama nde raisi wahe daula ya haki, mndru hama nde raisi wahe CNT, ezi mndru hao, nanu wasa walo Ndzuwani, wananyasi wa Ndzuwani. Na mwana wa Razida. Na mwananyasi Razida, opvanu yatrilwa, hata wontsi pia pvadzima katsilwa zatenga mdzima, hauka ngasina morohoni hatru, owandru wao, ngwalindao, ngwatsogo lindo mlango prison ubuhe, wandru wao ngwatsogo ishiya ngo ka esimba ifu, wandru wao ngwatsogo ulinda emvua inye, itowele djuwa kali la wala Komori, wandru wao ngwatsogo linda hindrini, ye bahari ilekele, baada she djundu shidjiri, ngwatsogo linda Kenneth yahise, emiri yandiso heya, nge apvo mdjoka Wakomori, wandru wendza ankili. Wadjoka ini tsi mbwana nyangu. Wadjuwa ka sontsi piya roniswe maondo yanu, wamfikiri, nitriye Wakomori raha humwa ziroho zahawo, niwambiye ukaya mbwana, ngayindo yahise, risa rilimi, rikaze mabii, ripvisi, ripveyo mda, riwala, ezindru zandiso heya pvo dju, yapvo wakati wa uvuna ngo karibu, na mwamlekeze mahanga yahatru, djere muhondze nde ravune, ba embedu mengo djo wasulu haraka kamgwa pvezi. Bwana député, ewa, samahani. Samahani. Harumwa le suala lahusu mahakama. Ngandzo mdjuwe ukaya ze plainte za déposéwa zilo concret. Kasi harumwa tabiri na théorie, zilo concret, hauka ngizo acquis, zivalidewa ni mahakama, ngizo nne. Plainte ya handani, idéposéwa uhusu ze 40 millions ya zavumbulwa ni Thierry. Mahakama ndapvi kwezi ndo préciser. Hunu Farantsa. D'accord. Ha? Yahe mapesa ya détournéwa ze 40 millions d'euros, ye plainte yo nde yatrende ya déposéwa. Plainte ya pvili ya déposéwa, yo déposéwa CPI, nde plainte yahusu eka yahe ma prisonniers, notamment eka ya Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Yo isa ivalidewa. E plainte ya raru ya déposéwa tsena CPI, iyo ivalidewa, nde plainte na ifanya l'introduction yahusu ze cas de torture, cas de persécution, cas de maltraitance, assassinat ciblé, e plainte yo isa ivalidewa ne CPI. Yo mbili au niveau ya CPI, na ndzima au niveau ya tribunal de Paris. Apvo ngena inu mwishizoni pvanu, yakaudja idéposéwa, wandru wakaulipva e caution ya une semaine, yasa yatsiwa ndziani. Donc, ntsuona enamna leo Azali yadjoka uhundra ndzia yapvire, naye hasa hatatanyiwa. Zintsanantsa zontsi pia, isa zigamatiwa. E mahakama yasa mtra harumwa baho, katsina pvopvulia. Apvo nge Wakomori, eka twamaa na mkeniyo. Ntsuvumbwa ezadjiri Genève juzi, hakaona mva mndru wa djina wa siasa na uhaki. Kaonga zohelehwa New York, harumwa ye sommet yahe Nations Unies, djoka ka septembre, dossier ngedjo heleshewa e madhwamana. Izo womva wasa tsena. Sha, harumwa mahakama, harumwa uwidzi, harumwa mndru wa hitswa, harumwa mndru wa riyo sharia, harumwa ze ghadhabu yazipvitsizao Wakomori, izo zontsi pia sa zirengwa, ngizo mihononi yaheze tribunal, reza Farantsa, reza he ulemengu, inu ambao Tribunal Pénal International. Ewa, suala langu nde husu ze ndrongoo za Ntsudjini. Pvanu, mwezi 6 wa juillet, Mwinyi Baraka, Mustafa Said Shehi, Razida na Maître Mahamudu waka na mashababi wa Ntsudjini, waka usherehi mwezi 6 wa juillet uhuru wahatru. E majeshi, hususwan GIPN, ha témoignage waka harumwa i collège ya Ntsudjini, wandru wedjuwao, harumwa gari yo, harumwa dakika 5, wadjodjuwa wazingidza, wagamati wontsi, eka kweli wakandza warete Mwinyi. Ngamdjo djibu dje, eza barindi warantsi, e mahafali yinu yapvira, hata Mustafa Said Shehi na Razida na Maître Mahamudu waroha, hata Mwinyi yaroha, kadjenda daho naye, wadja ndjia dahoni pvanu wakandza warete Mwinyi, wakandza walise risasi Ntsudjini, wakandza wa, yaani, ngamdjo djibu dje le suala lini, mana kweli eka wakandza warete Mwinyi, ika nyango humwarete pvo, iko ye kadjaka tsatsa sha aka. Shukran. Samahani, o compléter le suala la collègue wangu. Za barindi ni Ntsudjini, na pvo zidjiri Mbeni, pourquoi Ntsudjini, pas Mbeni? Non, apvo, amfikiri kaya za handani ndo kaya, harumwa le djawabu lahe mwanama Abana, pvaka déjà, harumwa le suala pvaka déjà nusu yahe le djawabu. Aka haonesa yapvo ukaya wakana nafasi, nge wakahandza, warenge président Mwinyi Baraka, warenge président Mustafa Said Shehi, warenge Mahamudu, hayini mndru yakaya pvo, yakaya hudhuriya harumwa sherehe, wakana fursa ushinda wamrenge, Harumwa le bangwe yakaya. Sha warantsi, ze ndrongoo zitsambaliya, haini mndru hare, nguso lahe, yendzahe, nge waka udjivuriza, oha Mwinyi Baraka. Efasiri yapvo hindri, efasiri yapvo ndo uka Mwinyi Baraka, kadjaka utsahwa yafungwa, Mwinyi Baraka kandze ndarolwa hitswa ohao. Ika nyi pvenufu, harumwa stratégie yakaya arrêtéwa, ndo uka wakaulinda Mwinyi Baraka, yarohe, yandjiyo hahe, isa ila wamdubiyo hahe, wadje wamba ka hafanya résistance, wakandza wamwarete, hafanya résistance, hau wamhundru wakandza apvire ichochoroni yatawe, wamwambiya yahime haharaya, hawamenase, waka obligé wafanye légitime défense, wamliquide. Yo nde yakautsahwa. Haukaya, ezapvira Genève, e démonstration, e CNT wayonesa, pvamoja ne Union de l'opposition, na daula ya haki, ne mashama yalo kinyume ne sirikali, e démonstration yafanyiwa Genève, yo wamfikiri ukaya e sirikali, wandjiya shubuhubu, wandjiya mbahuma baswili, wandjiya waka harumwa sofrwa. Apvo nge ika wakautsaha walipve kiswa, waonese ukaya zindrongoo zinu zipviri ha udziro hosoni mwe sirikali. Na izo tsi ndrongoo zakaulazimu ke zipviri ha udziro, haka iyo nde istiklali yahatru, rila usherehi istiklali yahatru, istiklali inu tsi ya sirikali, maministre 30 tsi wenye istiklali, sha e peuple ndo wenye istiklali. Hauka ze voti zakaufanyishiha en 1974, kao 97% yaho Wakomori wavote istiklali, yapvo yo milki yahao, yo milki yahe mwanantsi Mkomori, sha yo tsi milki ya sirikali. Apvo nge yo furswa, yo haki, harumwa Mkomori, ukaya yadjuwe, yasherehi, yafete ungwana wahe. Yo tsi ndrongoo yakaulazimu izalise baya, izalise nkodo, izalise mizinga, mdji urengwa usapwanyiwa enamna zafanyishiha, sha iyo ngeonesao o ujinga wahe sirikali inu, ngeonesao o upeu wahe sirikali inu, ngeonesao o umavu imani wahe sirikali inu, ngeonesao ila niyambi ikao ngiona e bwana woyi Azali, ka haini mndru katsina e furswa ya udjitekeleza harumwa entsi yahe, haini raiya katsina e nafasi ya udjitekeleza harumwa entsi yahe. Inde mana ka ngizo muhimu, zena ngizo za haraka, e bwana woyi yatolwa harumwa ze dhwamana zinu, wandru wamronkotseni, ili entsi idjuwa urahushi, haka entsi ketsu rafia, hila namna ikao ndo ya sasa ngiyo. Marahaba, mtekeleze suala ilo mbapvi, nisherehi zambi sha pvanu. Ko hazamba ndo ndo ndo, sha mdjidjiza nukta. Hazamba kidhwamana, hazamba kidiplomasi. Sha mimi ngamdjo na mbapvi. Ngodjuo uka tsika serse. Ngodjuo uka sontsi pia ngasina wandzani walo mwe sirikali. Ngasina wandzani walo mwe polisi. Ngasina wandzani walo humwa ye le jeshi. Izo rahundra kabla ya zindru zinu hudjiri. Rizidjuwa. Uka Azali binafsi hatowa amri Mwinyi yaulwawa. Hatowa amri ka Ntsudjini nge lazimu ipvulwe kibri. Nawe yabaki yapvo nge lazimu ke baada Ntsudjini ipvulwe kibri nge lazimu Mbeni upvulwe kibri. Niambiwa Mbeni, he damu yahangu ya wabaya yapvuwa Mbeni, mdji wa aswili, mdji wa dini, mdji wa kistaarabu, niwambiye wake haudjuwa wa Mbeni. Hauka Azali hana twabia. Yaronesa gona we yaroha Ntsudjini ha Salimani ya Itsandraya. Ngamshukuriyo wandru wa Salimani ya Itsandraya, warambiyo, wenda swali ya midjini undrwadji. Nana ngamfikiri ka mufti ngiwa usaliyelwa, hauka hara urongowa. Hata itsogeza alisali kadjarongowa Salimani. Ntsudjuwe fasiri yapvo, sha mimi ngamfikiri ka mufti haka dhwamana haku. Sha ngamredjeyi. Uka huzisa le suala ndo lidjibulwa ndo pvanu, uka majeshi wa wakati wakapvo, wadjuka wahi warambuwa, sha wakanuni uka, ngandzao Abdala, mwananyasi wa eda, raisi wa edaula ya haki, na Mwinyi Baraka, wake maiti usiku uwo. Nge waka urantsi wendjiya ondani, ze ndrongoo izo zidjiri. Wananyasi ngamwashukuriyo ni warande hommage, nanyi ye tarehi ngedjo mwandzihani, majeshi mwarambia ze ndrongoo zinu, mapolisi mwarambia ze ndrongoo zinu, uka ze ndrongoo zinu zinunilwa, karina udjuwa udo tsatsaza ndrongoo pvanu, opvandra waswili pvanu. Azali ngarudjuwa mipango ufanya, nana Azali ngwambio wandru ka, eka tsi gamatwa pvanu, basi ka udjo baki, yo ndo pvanu Azali ya waswili daraja yinu, osiku wa leo yinu. Sha ngapvo hadisi na ndo yamba ka, nge lazimu rimtre izunguzungu. Na si izo Azali yafanya rongo siku ya ishiya, zirongo zandzo zidjiri Genève, katsi ndrongo ya Azali yatsufanya, harumwa e maministre, waye binafsi harenge telefoni, hapara baadhwi ya wandru ro ndani ro pvondze, hawambia na mtafadhwali ngami tayari nihadisi ndami na Mwinyi, ngami tayari nihadisi na Mamadu, ngami tayari nihadisi no wandru wanu, no le shitrendwa shandzo shipvire Genève, shitsipvire. Ngiyo uka Mwinyi kadjakubali, ba she Mwinyi kadjarambia shitrendwa shinu, zirongo zinu, hauka hafanya kidhwamana, sha ngaridjuwao uka hafanyiwa pression, yapvo Azali kadjaona adui, hauka hafikiri uka Mwinyi kudjishinda yarambiye pvondze pvanu rizize ndrongo zinu kazidjadjiri, haka tayari yamtowe roho. Na Azali ngodjidanganya. Hauka ze Mwinyi Baraka Ntsudjini ziha zindji. Ze Mwinyi Baraka humwe Komori ngizo zindji. Ake Mwinyi Baraka, uwo mndru waniyo daula haki. Mwinyi Baraka, uwo mndru wandzo ntsi yahe, uwo watwani ntsi hama ndawe. Ngiyapvo eka Mwinyi Baraka tsufa pva, ngamdjo na Mwinyi Baraka, wasa uka uwo wendji. Ngiyapvo besho uka mndru atsudjuka uro dhwamana hunu duniani no ha Mungu. Rambiye ka huono ndro, hauka Azali, ritre nyambiye wanantsi, uka uliozo ngo izo Azali Mnyezi Mungu, kadjamnika kabuli, kadjashindo zifanya wambe ka wa Komori. Risari mtru Azali shizunguzungu. Ya udjokana ya humrema ndelo na bakesho nde, na mreme ya mzimba pale ya tsidjuwe. Ba shizunguzungu risari mtru yasho, ngudjo enda yasi, hata kana uhima, opvandra mdunga pvanu, msane, mumreme ya mzimba pale wanantsi, na mfanye zahanyu, ba ngamfanye zahatru wanantsi, mtsike ya ohara, ya mndru yasa ya one ndziya ya handa zahe. Bwana député, nguhakikisho kaya ancien gouverneur hakana haki yatawe? Nge haka haparani hadjoka éliminéwa? Naam. Mwinyi Baraka, na pvanu ngamdjuwao pvanu alio kaya est-ce que sio yahe na indini, yani nge pvanu ikao sécurité. Kapvatsi taradudi ya uka ulawa. Ewa, mdjo saidia oharumwa isuala iyo. Nambe ukaya, zinu kunditsa mimi zidzima. Amdiso pvwe mwana mamutu yatsuwahi yatawa. Rado kapvanga rishinda nao. Na ngamdiso, e mwanama, capitaine Faisal. Faisal, wayatsuwahi yatawa, rado kanga ngasi pvadzima. Ngamdiso, e mwanama, Nasser, wayatsuwahi yatawa. Ngamdiso, wanama, wahafa Ndzuwani, watsuwahi watawa. Hauka hindri, ufa kahwendeza. Sha nge gazo haka hawahi hatawa, zudjo ka pvadzima ndasi naye leo. Apvo nge wandru wadjibiwa wanu watsi wamba uka Mwinyi aladhimu, ipvanu ngamwandzo Mwinyi yafe, yani, pourquoi wandru walo pressé uka Mwinyi yatso ufa, pourquoi? Na nyi ngamdjuwao uka watsu utawa wafu, ngamdjuwao. Ipvanu nyi majournaliste mana mtsu, na mwelezi uka pvanu watsu utawa wafu, inga mwandzo Mwinyi yafe tsena. Kasura ntsike Mwinyi yadja ngurengo esumbe shahandu ukana baraka. Yarenga koko zika pvatsu djo shinda yepve, wosiku wahe wodjo udja. Lahano kamndru atso disindi hadja uyende. Awe suala ya pvili uko nge fano na iyo. Yamba, mwandzo nidjibu rahe mwanama ukamba ukaya. Ipvanu, wanama madhwamana wa siasa, ni msiku utawa mwero wa mwedja pvondze, uno dja mwendjeza. Ipvanu ze mbwana djo kafanyiwa nindo. Amdjibu. E wanama mduwaza, hali mtrume yafanya, mtrume baada ya pvambaziwa Maka, e dictature ya Maka, yaho wanduze yakana nvuu. Basi mtrume hafanya ye hijri. Halawa hadja zahe Madina. Hadungana ndayi ne état-major yahe. Hadungana ndayi na Abubakar ne maswahaba wala wontsi pia. Wadungana wadja zahe hula. E wafanya, wadja wa préparer ce que nous sommes en train de faire aujourd'hui. Ils ont organisé la résistance. Et ça réussit parfaitement. Donc, je m'interroge aujourd'hui, pourquoi wandru wamba ukaya, ipvanu ndjuwa, esi keri pvo radja hunu, radja rambiso wananyasi waka hunu, ha? Radja rafanya résistance hata leo rashi, wona, wakati wanama rasuka hunu sontsi pia, wanama Mwandza, ndawe, koloneli mwandzani wangu Adinani, no wana, e mwende Genève nkadonga, nambiye, mwende nkadonga. Sha leo ratsanganya pvadzima, ngamwona, qu'est-ce que ça donne comme résultat ? Qu'est-ce que ça ? Rien que les diplomates en poste en Suisse, wakaubira à la place de la nation, wawone wandru. Wala uzi, ebo, ni mndru msamba, ebo la zabari hindri, Wala ndo wa Komoro. Hari yo ngiyo dictature, pvala wadja hunu watsahe Nations Unies wawapvesele. Quelle belle image, mon frère. Quel bon message que nous avons envoyé à la communauté internationale. Qui dit mieux, mon cher frère ? Et les 14 chaînes, les accounts. Et les 14 chaînes qui ont suivi l'événement. Donc, amwandzo nambe kaya, samahani, mtru kendje kizungu. Na wana mwandzo mdzadze hangu, ni mbaba hangu elewe. Ilo muhimu ndo kaya, e message ya reha, le mwezi ndo daru ya Juliette. Wanama wazamba, imdabanya Azali, idabanya sirikali yahe, idabanya affaires étrangères, idabanya wandru waka, kapvatsi mndru yabakisha waye. Mnyezi Mngu ni utsupvendza kibri, haka udja kazi ikatwa mda yinu. Na ndo kanga si wana Nations Unies ngarida iyo, hande wende wafanya zila wafanya Ntsudjini, wende wawala Ntsudjini marindi, wende wa msiri, wapvo Ibudju na Makoshi, wafanya zila. Lambi hali ka Mnyezi Mungu nguleze mndru mbwani, basi, ye kamleze dju, ye tsumleze mbwani pia. Izo nde zadjiri juzi. Amwandzo niwambiye, mwanama journaliste, ukaya, ye succès enregistré oharumwa wo msafara wahatru wa Genève. Wila succès pvokawo, ina mndru yakayenda Genève, na kefahari yadjaridiswe wana. Ina mndru yenda Genève, na kefahari yadjaridiswe wadjuhu. Haukaya, pvala rende randziha, hawini udjo homozimiha, ye lutte, ilo ne résistance ya Komori pvondze. Na indji ya nvuu na suraya, na jitihadi, ho mndjo waho wananyasi waka Komori wadja hunu. Wadja wambisa wananya walo Farantsa, watsanganyiha pvadzima. Amndjo hatimisha hambia ukaya, mtsike na haja. Eka wanu wambuka, pvanu ngamtsiko utawa nyontsi pia, izo kweli. Mndru yarumwa ni Azali ngudjo amba djau. Izo kweli, ni mndru ulo karibu ne yezi, ye lugha ndiyo. Ani, eka ngwandzo udjuwe mndru ulo karibu mwe yezi, mndru tso tulilia uishiliya. Eka ushamba ukaya, hayi pvala ngwatsi ngutawa, mndru tsamba wedola mndru. Wedola mndru. Apvo ngeni mndru wandzo wadjo ola mndru, tsuli shali kalima ilo. Sha ya apvaha Mnyezi Mungu adjangilia, rikana mo, ngasi o Nations Unies, o Wafarantsa waripara, wapare mwananyasi Larifu, wamba ngarandzo udjo lipve ze fedha ze he caution. Ewa. Pvala, juzi djo karamba ze habari sha ramba ukaya, kayiri bare ndo amba ze habari, inu événement ndziro et grave. Idjo déstabiliser Azali. Idjo déstabiliser entourage ya Azali. Lelo yamba ngedjo hunwa, ani ngedjo utsondza. Ye événement yahatru ya Genève, ngandzo yundro wakati wahayo rezemfia. Sha pvala rikana ze éléments kwazilwa luka i consignation zende libwa. Na apvo mwandzo nimwambie luka kapvatsi ndrongo ndziro hunu duniani, hama un chef d'État en exercice yashitakilwa ha urwa hitswa. Kapvatsi ndrongo ndziro hunu duniani, hama mndru yamba nge raisi. Reka hahibi, reka hadhuluma. Sha ya, yambwa hashitakilwa, haukaya, hatumlwa ukaya, hahibi mapesa. Yeye, sisi lera hamba, owahamba ndo Wafarantsa, harumwa journal yambwao Mediapart kawo, iyo nde yatsongeza mwana Halima, yapvulwa ye gouverneur, yaso gouverneur, sha yambwa kwa sho alo ni shende ndumari, ndapvo yazambe hadisi ukaya, ngahandzo uzambe, ngahandzo uzambe, ye 19 milliards, yahona tuberculose, yamba mwana Halima. Lani mana kanda niko gouverneur pvatsina mbahata, pvala kapvulwa le dzundzu, ili wandru wado mwisha ze conférence zila yakahamba, hambali apvala nde kumremwa ze mbuda zila. Apvo nge, mwandzo nambe ukaya, lelo, pvanu ngiyo hama usiku udi mtsana, lelo, pvanu ngiyo hama mtsana udja pvo masihu, haukaya, huzamba ndro, e ma chef d'État africain, wakafanywa ze saisies, ne ze tribunal za hunu Farantsa. Minhum, uwavumbuwa waili wararu wane yapvo. Yapvo, amhambiyo, mwanama waka mhali, djana. Mwanama wafikiri kalina hutswa, djana. Ele uka lidjwa ngalidjo hutswa. Mwanama waka mhali, ele ukaya, uhuhali na diso zimwa. Eka ngodjo shilo zimwa, eze mbi warenda. Sha Azali, katsina pvo pvira. Azali katsina pvo petseya, hauka izamba ndro hunu ka ukiri mkarakara. Procureur mwa hunu, wotsi Muhamada Habudu, wala wako mndru udjo pvirilia à gauche, apvirilia à droite, izo hamba kutasa atwa hari katowa karatasi zehana pvo djioni. Hadjo hamba ukana mulinde ba mwendo présidence nge ndje. Hunu kahuna mndru ndo présidence nge yadje. Apvo nge, shinu itrende dziro, wanama ma journaliste, shinu itrende dziro, ye kartasi ngadjo handiso zitowa, hadjo lawa, hadjo lawa harimwa presse, eza habari hindri kazilawa. Kwa hivyo nge kwa kandza zitsidjuwa tsuka wazifanya asirari. Harumwa muda hindri ni, bwana député. Yo beto hata leo, zitso leo, ketsina problème. No, zinengo zandziwa ne duwa ile ndo juge. Izo, yo, si wamba ka c'est irréversible. E kaya, e duwa ile ndo juge. Hari amba uka ntsolive caution, wende wilipvi. Apvo ngoshi ndo commission rogatoire, yende Komori, yende ishiliye ze habari, wadje wakentsi pvanu, eka una mndru adopvira pvale gata, wamreme e zamna Hamadi. Apvo nge, eni wandzo yavukishe nkomiyo, yavukishe, e wandzo asale gira, ende hangu, ende hangu, ntsuroha. Nalembele yabakishe ya, wadame ende hangu, sha, Allah, Allah, ngasi pvo safi sa. Harumwa e nukutwa yahusu omroho pvontsi dju yaho wananyasi waka wahimilwa ne ze ajali ndziro, wavukisha ze roho zahao. Mwandzo ridjuwe ukaya, sisi wandru raka Farantsa, raka wani mbwana inu, rihale mandza, rihimiliya Mnyezi Mungu pvo wawaswili pvanu. Kangamonao e daraja, e tafauti iliyo, wakati ralisa ze mbwana zinu mwana Maabana, na sini mwananyasi Adinani. No e daraja ze mbwana zawaswili leo inu, harumwa omdji wa mwananyasi député Tosha, no wananya wadja warangaria, warumbisa harumwa ze mbwana zinu. Na ze ndrongoo rifanyao zinu, lintsi dhambi. Lintsi dhambi, haka ngilo na ushahidi harumwa e tarehi yaho ulemengu. Wakati ye mdachi yarenga mateka ye Farantsa, Général de Gaulle hatsopasha djahazi yendzahe Londres. Hende Dunkerque, hende harenge kutriya iho, hadi msisi London, mahala wambao Brighton. Hende haka organiser résistance yadje yafungwe Farantsa. Pvanu si wandru raru harumwa entsi rilo pvondze, karitsi wendji rahana wandru wabaki harumwa entsi. Yapvo sisi ngasina le fumvu lahatru, lahusu e siasa yo pvondze, djeli ko wabaki ngwana le fumvu lahao, lahusu ze mbwana zo ndani. Si ngasina e diplomasi, ngasina e médiatisation yahe ze mbwana, ngasina na stratégie za sarso djudjwa uzamba, zahusu ze mbwana, sha owaliyo pvontsi dju, ikao ngarunganyao ze ngao, ndasina wo, wao ngwaona le fumvu lahao, ikao ilo ngilo muhimu. Haka ilo ndjo kaulisize e sirikali inu egwa. Lo suku wadjo uwakinisha ka wakati ndapva hawashemeleza wayi, ngedjo usiha, ne ngedjo usiha mbwani haku haku. Apvo ngena mdjuwe ukaya, e résistance yo uko ndani, yo uko pvondze. Imone izo la Ayatollah Khomeini yafanya wadjau, ngizo izo. Apvo nge pvanu zinu rifanyao leo hunu, ngamfikiri ukaya, lintsi dhambi, wala karitsina uona haya, sha, haka ngarishekezao ndrongoo zafanyishiha, zaswibu. Na zinu ngazidjo swibu wadjau. Ngamwandiso na ze dalili. Tsikwandzani use swala la dunga. Tsikwandzani tsidjuwe, est-ce que pvanu opposition ngizo mbili, hau ngiyo ndzima? Mana ngarishiyao kaya ngapvo parti ya CNT, ngapvo parti Daula Haki. Djo djiwa nge mshili mrionesa le fumvu ilo kwezi. Opposition ngiyo ndzima, kapvatsi opposition mbili, opposition ngiyo ndzima. Moneso mfano juzi pvanu, lo mfumo raka no mone conférence de presse yafanyiwa Moroni, mono Baruani, mono représentant wahe CNT, mono ma représentant wahe Daula ya Haki, no, mone ma représentant, ani ze janibu zontsi pia zika harumwa e meza iboho, hani mndru hadjitekeleza, hahonesa ula udzima, ula mkunga dzima wahao, kapvatsi mndru amba kinyume. Inde namna rilio hunu, mona harumwa ya démarche raka uhifanya Genève, mone communiqué, itso twa mhono na wandru wontsi pia, ye opposition, ye CNT, ainsi de suite. Sha pvanu, izo randzo relewe, kaya ngari tosao, tsena ngari shukuriyao, tsena ngasi harumwa furaha ya tuma mpaka, hede fumvu wananyasi wahe société civile, warengao harumwa ze mbwana zinu, randzi inu mezi 13, waliyo harumwa ze ntsanantsa zahe Farantsa, warenge mabango harumwa maandamano, hayina mfumbili. Lilo funvu dziro waligamata. Ikao ilo nde laka uhashirisha, laka utsonga omndro utsizimihe. Hakao hayini usiku, haka utra nkuni, ili lidja ndahala mndro, ridjo ka uwisa Azali, omndro utsizimihe. Sha pvanu, ngandzo relewe ukaya, pvanu ngapvo tartibu mbili zirumishihao. Ngapvo société civile, le funvu lahayo, ngapvo CNT, le funvu lahayo. E CNT shinu hindri? Shinu ikao sha makandida 12, harumwa voti zaka undjila makandida 13. Eke e kandida mdzima, harumwa e 13, harumwa wananya pibu, o travu dju, hawa, hahibi ze haki zahao, za kibinadamu, za kisharia, za kivoti, za kidemokrasi. Wao wadjuha, wadjiundjidjiliana, harumwa ikao hama sindika, ngwao harumwa ze madai yahe ze haki zahao. Apvo nga unu mkontsi wa siasa, tsena typiquement wa siasa. Kao ngwaona agenda ya kisiasa, iwaendesao. Kao warenge emiadi usoni mwa Komori. Kao ngwandzao, pvanu, na 2021, pvafanyishihe voti Ndzuwani. Iyo nde dira waizingara, izo nde ziendesao ze ngao zahao. Ye position yahanyu harumwa le suala ilo ngilo dje? Yahe, ye tour ya 2021 iyo. Absolument, ngasi itifaki harumwa le suala ilo. Ngarifanyo hazi harumwa e sens iyo. Rasi, re opposition, re NEM, re M17, re daula ya haki, sontsi pia, ngasi itifaki. Ngandzo mdjuwe ka harumwa wandru waka hwenda harumwa ze voti za 2019 zila. Wontsi pia waka warenge miadi harumwa makandida wahe opposition, kwa ngwendao, tsuka wende wawaniye hiri, ili wende waziye Azali, harumwa ze ngao zahandza yende hata 2031. Wadjoka wende nenge wahundru, ridjo tsanganyiha pvadzima, ritsanganyihe pvadzima, riredjeze sharia mshindzi, sharia hantsi harumwa ndzia za amani na mwafikiano, ridi rifanyise ze voti zahe tournante ya Ndzuwani, harumwa ulamula rawafikiana constitutionnellement, heze accords za Fomboni. Ila ni mana yaka wende, ila tartibu yaka urumilwa, ya uziya ze mvume zahe bwana we. Sha kapvatsi mndru yaka hwenda pvala, na ili ende yatsahe yezi yarume maha mitsanu au maha mfukare, sha rika hwenda pvala, ka ila ya, baada rilauza ze ndzia zontsi pia, riono ka ila ndzia ya wadjau yaka ulazimu riirumiye, no rimziye, harumwa ze mvume zahe. Sha kapvatsi tafauti, kapvatsi mbabandano, kapvatsi. Salamu alaikum. Mwali suala ilo lika djema, sha ngamrengo na nukta ndzima pvanu nimwambiye, ka, kayadjo mkinishe rambwa si wanadamu. Kayadjo mkinishe rambwa sina akili. Kayadjo mkinishe rambwa karende shioni, eka ngasi ha magondzi, karudjo hudungana ndzo. Lazima rihitalifiane, lazima pvake mbabandano ya fikra. Sha baada mbabandano ya fikra, wanadamu udjihundra mwa itrendwa dzima. Na rikubaliane sontsi pia uka e adui mdzima leo. Mbabandano wahatru ya adui mdzima, Azali, nde mndru dhulumu yentsi. Na ngamredjeyi ndo komi ya mbanadi, wandru wendji hudja mbanadi, mwongozi wahatru amba ke daula ngipvili djubo kapvana farka mbili. Nge baada kerisa rijadiliana, ikotsi mibabandano ya kiadui. Kapvatsina mndru ulo na mbabandano wa kiadui, yahe na mwananya. Sha wakati ngarifarikianao mwa fikra. Zambisha pvanu kasi wadzima, mwono ya madhwamana wa siasa Komori watsanganyane pvadzima. Hunu wandru watra mihono makatiba pvadzima. Sha i madrasa ya siasa yo tafauti. Ndrenge fursa inu, nipve message, niwambe ka e adui wahatru, adui mwendza nvuu, adui wa pewu. Wakati ngurumio, haini sha urumia, ra mali, ra fitna, ne ili ya rewandzausi. Rikubaliane uka eke imamu hatrende, hamba wala dhwalina, si wamba amina. Rikubaliane ukaya, ze janibu zo mbili, zo zindji. Ngapvo janibu ya kisiasa. Ngapvo janibu yahe société civile. Na société civile aglabu yahahe ye uhimiliya, hashangiriya ze fikira za kisiasa. Sha kedjo kedjo siasa, ke dhwamana wa siasa, haini décision ndzo irenge, nge ladhimu idje ike pvo bangweni kamili, wandru piya waidjuwe. Yapvo wakati pvo kapvatsi udhwamana. Rikubaliane ke imamu wala sandja mwe mihrabu ila hasome, alhamdulillah. Hadja pvala amba wadhwalina amina, rikubali, rudo wafikiana no wandru wa kisiasa. Rirentsi wana madishi wa kinafsia wahatru. Rende itifaki nambiye wanama wontsi piya wa Komori. uka ngedjoka dhambi kuu, ngedjoka si tsi madhwamana, ngedjoka si eka leo, rikiri ribabaiswa ni shetwani, wana mivurano watiti, watiti, ko kwatsina mishindji, waritsambaza leo. Ngele suala ukana haki waluzisa, nane majawabu wanikiwa nde ya ukweli, sha wakati shetwani udjo ufanya hazi, hwambilwa ye mndru ola atsondjo msirini, hamba ukaya stau, na mtsanganyio mwazi swafi, hadise alhamdulillah haredja mwambia, imamu kadwambila re bismillah. Imamu kadwambila some alhamdulillah. Imamu kadotsunguliwa isura yandzo yasome. Nge karikubaliana ka ngapvo madhwamana wa siasa na madhwamana wa société civile. Narikubaliane, sha ni mndru djoka harenge ye telefoni. Yinu harongowa atsidjirike leader politique, sawa no ma leader politique. Ridjuwe ka ngapvo société civile, na kapvatsi mndru djoni ya mndru kahudjenga nyumba. E mndru ka ngundo nyumba, na tsombe nyumba nkatsa hatru, hamba gaba kalitsina mana. Hamba hasi kalitsina mana, yapvo wo mndru tsudjo uwaha. Ngarikubaliu ye mbwana ya hasi. Rikubali ye mbwana ya gaba, ne ya mtsepve. Sha narikubaliana ko mlingo ngo muhimu likaze lipvapvale. Na rentsi wana twabia ridja mwentsi ya kistaarabu. Ridja hunu risomo, rihundru ustaarabu. Emibambandrano itsiki ya kiambi, emibambandrano ngamwombo ze janibu zontsi pia re za siasa, re ya société civile ko pvanda hundra pvanu. Kaitsina maana ridoshindana hakuu, ro marengweni nana kinga si pvadzima, ye udjo kafanya kosa nakubali kafanyiwa na nyakosa, yatsahe msamaha, ye udjo kahadanganya nakubali kahatalwa ne ndzia yadjinyongowe, ye udjo kahavundzu mndru muo namwambie ka ndjapvendza nuvundze muo, ba wakati ngwasi wenda pvadzima, ngamwombo, hauka si wasaya si wandru wa utsanganya, si wandru wa kubali rike pvadzima, ye mbwana ngiyo ka pvadzima, ketsi mbwana anyisia, niombe hususwa ndo wanashe watru. Hususwa ndo wanashe watru wananyasi, yikawa société civile, iko ngwafanyo hazi ya rendre wa hommage ba, hazi mwaifanya muda mizi. Mimi tsi hana fierté nilo nayo, yahe diaspora hatru zo mwafanyo. Tsi nzo zo maana mzirwao ye malaho ne midji, sha hususwa nde mbwana mwaiwana pvanu, mbwana mtsimenye ye mbwana mwaifanya muda wa mizi, tsidji 13. Mizi 13, mtsimenye, na rindjie humwe ndzia, ritsitwale ndzia mndru adja bavuni adjo ndja ntsu hoho, hauka Azali ngufanyo hazi ya kishetwani, uliho ye manipulateur, rihundrane pvadzima. Hapvaha inu mndru nadiwaze, nadiwaze mnadishe, wa mkaza upvani hahe, ba le dishe likaziwa udzima bahi, rikaze le djungu, yili rambiye, Swalabwe, kaini mndru namna nkuu na mtsatsaze. Ba pvandra dunga pvanu Swalabwe, ifo rimdunga tsiko maurani yatru. Djini kutra rimsome li djungu, djungu dzima. Rimvuzi yalawa hume mabavu yahatru yalawa Komori. Ngamdjo ka Azali la djini kutra. Ngamdjo ka Azali la Swalabwe. Hauwo wana hatru. Harenge na mwangalio upeu wahe, orenga mndru wananya wavotiwa mandaye. Docteur Salami yambowe. Yamtria prison. Na mwangalie zo yafanya Sambi, ze ndjema Sambi yamrenda. Ya wasula sababu nda. Na mwangalie sisi rakada si naye mndru hama ndami. Na kada mi naye mndru hama Karihila, mndru hama Idi Bwana. Ola mwanadamu ka wandru wamrenda zema ndo wandru ya warendo naye. Wananyasi. Ngamwombo, ngamsioni tsini. Niombe ha Mwenyezi Mungu nimtafadhalini. Rende itifaki sontsi pia, riwanene bwana inu, be bwana ngiyo karibu no hisa, na si ngazirihutadjia uzendrwa izo rizifanye pvadzima. Tsikahandza hautimizi izo mwanama député Ali Mhadji yahamba, nimoneseni picha django tsa linu. Ya ukaya pvanu ritsidjiri rema na ridja, rema na ringa, na pvanu si wandru wadzima, iza heka sisi karitsuzidjuwa, za Azali nguzidjuwa. Na mwangalie zadjiri zintsu zinu. Abdallah harengwa, hatrawa. Mwinyi harengwa, hatrawa. Razida haheziwa. Mustafa Mwanakambwa. Abdallah hindri, daula ya haki. Razida ndo, Union de l'opposition. Mwinyi, CNT. Nge apvo kamdjaelewa uka sontsi pia, si wandru wadzima, Azali ngurambuo nguritsaho, haini yadjo humparisa ngudjo mtsisa ngamani. Nge apvo ngarikontsiyo ndo tiana ringa, reusana, redisperse ze nvu zahatru, na si ngaridjuwa we adversaire. Non, ngamwandzo nimwambieni ka si wandru wadzima, leo, pvo Razida yagamatiwa, si wandru wa uhima, ritsahe mavuka. Tsena ritsahe mavuka ridjo walipva, hele posho lahatru. Hau wadjo udjikumbusa, bénévolement, warisaidie. Ili ridafi wananyasi, wagamatiwa, ne ezi yahe makatili ya mawadjara, makatamu, mafahavali msiru, warenge ntsi yahatru mateka. Miye, yeza handa hindo ushukuriya. Le funvu pvandwa mwana lahe Wakomori walio Farantsa, ya uka rangu rilo jamhuri, leo handani Wakomori wahima jimla wawanao, ili wo ungwana wahe ntsi yahatru ukaye. Hasibabu kaya ye maana ya urenga ungwana, ili wandru waonese harumwa ye dunia, waonese harumwa ye ntsi uka ola mndru yakatawalia ye ntsi haikadamiza heze mpande zontsi pia. Ili wandru waonese ukaya pvanu risomo, ngasina maarifa ya hwendesa ye ntsi, hama ndawe ye namna wendesao ye ntsi yahaho ha undro. Ngamdjorenga mfano ukaya ngamsikitiho. Hasibabu ka juzi tsiono harumwa Facebook mna mwana ikao ohao usiu ulo na maha 24, haka uprêter serment harumwa ye barreau ya Paris. Hau nione mnaidjana ma Sandjani, ola utarajamu yakaziwa mo mdai ni Fabrice, mhuu wahe constitution, ye maarifa yalo nayo, na hamba uka ngariono haya, thumma ngariono haya, ukaya ngeonesao uka ngasina wana, ngasina na uwezo wa ushinda rendese entsi yahatru eze mpande zontsi pia. Ne namna yentsi yendesewao ha ujinga. Na ritswenda rarenge mfano wahe ezadjiri Ntsudjini, mdji mtukufu wahe nyafu amba nde Itumbi. Apvo nilo notable, lazima nizambe. Sha he ntsi yahatru. Nde she Itumbi sha mwando. Sha he nyafu ambaya na Ntsudjini. Ngeridje rikaze Kwambani, rikaze Mbeni, rikaze emidji yadunga. Ukaya ezi inu ihimi imara, wapvwe sheo ye Ntsudjini ngome ya kiaswili, ikao inu, ula mdji tarehi harumwa entsi yahatru. Epvo nge, apvo tsikahandza nambe ukaya, ye zadjiri, niredjeyi, ye zadjiri Genève. Ukaya ila ndrongoo nkuu, wandru waihundra harumwa ye ntsi yahatru. Yaonesa harumwa ye dunia uka ngasina ustaarabu, ngasina ujuzi wa uwana na ndrongoo dja zila. Ezidjiriyo harumwa ye ntsi yahatru. Yonese ukaya ezi inu tsi ezi ifikiriyo hau ilo na djirma na ustaarabu wa hwendesa ntsi. Wakati kawe sirikali yende ishtakilwa uka ngerwariyao ze ruhusa za kibinadamu, ze nafasi za udjitekeleza. Uka wandru wasasanyiwa, thumma wasasanyiwa. Wakati ikao ngwadjuwao uka ye dunia ngendo usoni, ndrongoo rizambao pvanu zi walo Marekani ngwazionao. Wasubuti wa bali ya mizinga. Wahenda waka ujuruhi mdji hama Ntsudjini. Pvao wala walo pvala Genève. Ye dunia yaka pvala. E makomori ye wambe, pvala, ezinda zila raka mwambiyani ngamwonao, omo mara dja pvanu ridjiplenyewe namna ntsi yahatru yaendesiwao. Ngamwonao emizinga idjihao. Lazima ye dunia itoshewa uka zi ndrongoo za kweli. Sha wanu tsi wandru wambao ndrabo. Ila, ngeonesao ye maarifa mashashi yaho wandru waendesao ye ntsi. Uka pvanu karina udjo ufanya ndrongoo dja zinu wakati ikao rishtakilwa, ngariremwao harumwa dunia, ne Makomorien, wende Genève warionesa wo wiyi wahe ne sura ya ilo ne sirikali inu. No wasubuti watsufikiri izo, ukaya pvo ngwatsingo urenga ikabaya wadjitriye, ya ukaya mizinga ngedi hao, wo mumamemo wala Wakomori walo djumwa usikitiha e namna ye daula, ne ntsi yahatru pvahanu ya waswili harumwa ujinga wa hwendesa. Epvo nge, amfikiri ukaya ze mbi zila ndo ndjema za ukazisaidia ze janibu za siasa za hatru, ukaya pvanu karitsuamba ndrabo, abu ngono waono zila ha wawihi, ezadjiri Ntsudjini, wakati ukao, wandru wao sur place pvala, ngwambao ye suala ya hundra ye ntsi yahatru Komori, ye wo fujari warenga nvu harumwa ye ntsi. Epvo nge lazima ridjifreshe, wakati dhahabu wa madaula wadjiri, na upara wananyasi wa ukaya, wandru na hime imara, rirentsi ye mivurano, sha wandru wake pvadzima, hauwania ye faida jimla, ye intérêt général yahe ntsi. Haizo mi ngamboshelewo marahaba ye diaspora yahatru, ikao nge lazimu wala wadjoka uhola ye tarehi yahe ntsi, ze mbwana wazifanyao leo, akao tsi mavuha sana wala wadjoka e mahistorien, lazima wandzihe tarehi dhahabu inu, ukaya watsanga harumwa namna ya ukaya rihundre daula ya haki, na wahundru ye maarifa yahe ntsi nkuu rilio, ya ufundishia ya ukaya riwanie ye ntsi yahatru ike djantsi, na si ngasina twamaya ukaya kamngwa pvendze, ye fule, ngaridjo udjo hamba hohwa, Mngu ngudjo djaaliya, ike ze mbwana zinu razikabili, pvanu wakati udja, Wakomori ngwadjo urema bora, hasibabu kaya watowa ze tabu zahe ntsi yahao, waunde ntsi yahao, ha unafasi ya, pvatsina urendze wavu, ukaya kutsina ruhusa ya urongoa. Na hwamba ukaya, wo ujinga wahe ntsi ila, akawisha raisi wa ntsi ngwambo ukaya, le gazeti la daula, lila la hahe. Ikao ilo nde le gazeti lahe, la sirikali. Ya ukaya, ema wala wandru ambao nde ma entrepreneur. Ma contribuable watsangao, ilo tsi lahaho bo raisi wa daula. Ilo lahe ntsi kamili. La ukaya pvatsike unafasi ya ukaya ze fikira ziremana. Sha like gazeti la hamba he wawa, haini zo yandzao, ndo sharia lazimu haizo izo yo wanazidjana ngandzao, daula randzo riunde ya haki. Wandru wahime imara, ili ndrongoo ndizo zitsikaye, sha riunde daula idjo udja idémocratiser ntsi, ye maesha yabadilihe, haina mndru yakena unafasi yaka Mngu apvendze, wahundra ye maesha yahahe, insha Allahu Taala, na hwamba ukaya ye nkodo ngiyo na trende pvapvo, Mngu ngudjo rinika wo ushindzi unu, maudu rishinde ribadili ye maesha ya pewu yaliyo harumwa ye ntsi yahatru. Assalamu alaikum. Yapvo kwezi watukufu, ika muhimu, wasiku wa leo unu, ridje rimtekelezezeni e rendez-vous rilinda wa semaine idjao. Karina udjuwa pvaha rike karikana calendrier. Karina udjuwa pvaha rike karikana programme. Haukaya risa rinikana miadi, yambwao le rendez-vous de l'histoire de 2021. Wandru wafanyao siasa wontsi walio harumwa masiwani. Wandru wontsi ikao ngwakurubiyao ye maesha yahe Komori, waonao ye hatwari idjo udjiri, kapvakadja fanyiha ze vote za Ndzuwani en 2021, Wananyasi wahundrana ne tour yahawo. 2026, wananyasi wa Mwali wahundrana ne tour yahawo. Yapvo tsikandza nambe wanama, rifanye siasa pvadzima. Reka wa daula ya haki. Ka sontsi piya si daula ya haki, sontsi sho ritsahao. Ika nde Union de l'opposition, sontsi piya si Union de l'opposition. Ika ya Comrade, sontsi piya si Comrade. Ika CNT, sontsi piya si CNT. Ika NEM, sontsi. Ika NEM, sontsi piya si NEM. Ika MD7, sontsi piya si MD7. Ilo muhimu hindri. Eni wadjo urenga initiative na ridjuliziwa si wananyawo. Ika ndawe bo société civile, nozo no ngoga za nzoze ndeza usazali, ripare rikenda sinawe. Sitsi mpakeke sinde raundre fikira. Wala wewe rotsi mpakeke wewe tsi nde watowe fikira. Na ritsenze, na ridépasse. Haina mndru ndo undra fikira ndjema. Yo udangusa, emane dangu inu. Na tsoparo wananya, ya wadjulize. Ngasina ndrongo buko, amndru hambe, mana tsutsu hamba ukaba na abadi na tsutsu hamba zori kende résistance wicho iyo tsendi. Yapvo yaka, o windji wa hezo dossier razangadja au niveau international, rizangadja hele dzina lahe CNT. Reka mahakama, reka ndo harimwa ze organisation onusienne za droits de l'homme. Reka nde diplomatie. Reka ndo mkabala wahe diplomatie. Na ndo mkabala wahe mashama ikao yo handza Ikomoro, yo wandzani ne Komoro. Risa rirumia CNT. Ngika pvakaya ze fikira zo kaye, ndo rumia CNT ne daula ya haki sojo karirumia. Sha ke fikira yo kedja kayahambwa, sha wakati yaka uhantsiwa, sika ndjaka pvanu, sha ihantsiwa, dhwamana wa CNT pvondze, nyontsi piya mkaudjihundra autour ye dhwamana wa CNT pvondze, haina zaka hangadjiwa zangadjewa, hata djeri hundre leo. Apvo tsikandza nambe ukaya, kapvatsi mndru udjoka ukana adui ya mwananya. Ba hama wakavurana, reka Marseille, reka hundrwa djina, wesa wakubaliana uka nge ladhimu wandru wake pvadzima. Iyo nde za mwando ya leo wandru wadjuwa djuwa ka, eni yakavurana na mwananya havurana, eni yakauteza mwananya hamteziza, sha pvaha, hapvo yakaribakisha mezi mitsanu hondro mirandaru, karina udjo vurana tsena. Mndrongo wa pvili, ladhimu wandru wadjuwe nuwa harimwa conférence yahatru ya leo. Ndo ukaya mfumo djao. Baanda djudjuliza wananyasi madélégués, chef de délégation wakaudja Genève. Wao ndo wandru wabaliya, apvo ngapvo mwananyasi ulo Paris. Yo djulaniha ha Mohamed Barouf, wende yaka dhwamana, chef de délégation à la Paris, ladhima concertewa, usiku wa mndru afanye restitution, ili yende djudjuwe mndru mdzima hawa ili, hauka kana undra pvanu djupvira sontsi piya, si wandru rende Genève, sha ngapvadjo fanya conférence de restitution, e conférence yo nge ladhimu haina délégation ike représentée yapvo, warenge ze hazi wabaliye, waredjeyi harumwa ye wilaya, hau ledjere reka undru walaya. Mfumo djao ngo muhimu, hauka ça sera une semaine de restitution des travaux de Genève. Eka Mwenyezi Mungu hapvendze. Hara ya raru yahe conférence ya leo. Ndo udjulizo wa Komoro ukaya, pvala mbapvani mwaka ubalindiya pvadja, ndo ukaya, eka Mwenyezi Mungu hariuzisa harimwa Kur'ani hamba uka ngapvadjo udja usiku, ngamdjo uone ardhwi ngedjo urindinda. Eza ka uharumwa ye mba ye ardhwi ngazidjo uhe apvo dju. Ye mwanadamu ngudjo uzisa eza djiri ndrini usiku wa leo unu. Pvahe Mwenyezi Mungu harudi haridjibu. Zi Mwenyezi Mungu tsi mdjuzani nyinyi bo wanadamu sha kamdjeshiya. Usiku wa leo yinu ni mdru yafanya nayi. Bukozo bana nyantsu, yetse djoliwa, ye thamani ya bani ha nyantsu. Eni yafanya ndjema bukozo bana nyantsu, usudjoliwa ye thamani yahe bani ha nyantsu, ikao ndo ya mbi yafanya. Yapvo mwandzo nambe ukaya, ika udjalijulize ukaya pvadjiri zili zila uharumwa yentsi, hauka ye raisi yadjinika, wo raisi leo, Colonel Azali, nge dans la sellette yahe mahakama. Mendji oharumwa ye dunia leo, ni hazi yofanyiwa na nyinyi bo diaspora, na nyinyi bo opposition, hususwani oharumwa ushangirizi wa CNT. Ha mwiso, ngaripvosheleao marahaba, encore une fois, zinu tsi ndrongoo zidjo passer inaperçu, wananyasi wahe diaspora, hususwan ndo wazee wahatru. Mimi tsina ufanya djazila ye mwanamshe Mobatana niamba juzi, yaka wateza sheri, tsina subuti. Na hususwan ndo wadzadze wahatru, tsina ufanya djola mwanamshe Mobatana niyaka wateza sheri juzi, tsina subuti. Sha lazima niwatukuze. Hau Mngu yawatukuza. Lazima niwastehi. Hau Mngu yawanika mastehi. Apvo nge wazee wahangu ma notable. Wadzadze wahangu ma notable. Wanama ma cadre. Kaondo mwafanya déplacement ya Genève. Ngarimshukuriyaoni encore une fois. Na karina urantsi mshukuriyani. Hauka tsi mwambani uka mdzima uharumwanyi. Ushashi wamba harumwa mbe inu pvapvitutu. Nde yarumia 100 à 150 euros. 150 euros fois 1040 personnes. Ngamdjo fanya she hesabu, mwone mali yarumishiwa siku ndzima. Halafu ndo isha wandru wedja wandzikari ngarindo ramane. Ha 2000 euros ya Marseille, hau 1400 euros, hau 1600 euros, hau 16000 euros yarumishiha. Harumwa ala kulli hali, ya mndru ngurioneyo. Ka Wakomori wadjo siku ndzima, wese warumia harumwa 5000 euros ngendao, usiku ndzima, ha msafara wa pvanu wende Genève aller-retour, ya mndru ngu sous-estimer ze nvu za Mkomori, no temps arifulo na Wakomori. Nimdjulizeni bo Wakomori ukaya, erisala mwapveshewa ni wandziwa emwe somo hau kamdjasoma. Emwe zindra daru ya Juliette wandru wakandzwa na mwerani risala, emsomo hau kamdjasoma. Emwelewa hau kamdjelewa. Eziri zitsoka bure ho tribune, eziri zika bure pvontsi Ndzuwani, zila kadjado djiri hula ralani wo udja sheka ngapvo ndrongo, mkawone hali wandru wakauliza gaga, waka tribune no waka uka pvontsi. Duze ziri zika vide, ila risala mwaka upvesha uka 2021 kukurubiyo, ratsodo mwambiya, colonel uka wala ko uhadao. Mwono kawo wendji wala mapolisi ware wavazwa nkandu, pvoko ngari warambwawo ye madzina. Ngapvo tsola do Humedi, pvo tsola tsidjo la commissaire wola, ngani hadangani hada kantso usoni, besi wala kandza hata isa do mwona. Na wala hadi wazo kapvala ye polisi, image ila nde yarengwa, ya circule wanondwa he Facebook, besi wala wakofanya, le magendarme, le mapolisi wala. Apvo nge tsi kandza nambe ukaya. Erisala rere wanu Wandzuwani ripvosheya marahaba, na sirelewa ukaya, plus 2021 s'approche, plus la lutte prend de la forme dans l'île autonome d'Anjouan. Ngarimbosheleaoni marahaba nyi wananyasi matrangazadji. Ngaripvoshao marahaba, na homba Mwenyezi Mungu ukaya, ye mndru mwinyi ufanya she trendwa shahao, o siku raka Genève. E mwana afanya she trendwa, ngudjo djuwa uka harende nayi, yatsahe samaha, hosoni mwa wila warenda nayi. Ho ujumlifu oho Wakomori. Tsi mpaka eke nde CNT, tsi mpaka eke daula ya haki, tsi sha ndo jumlifu wa Wakomori, yawaoneya, yamba kwadjenda, yawaoneya, yamba ukaya zila ndrabo, yawaoneya, yamba wala watsoka henda djoshoni, yawaoneya, yamba wandru wapva nayi, yawaoneya, yamba uka wantsi madhwamana. Kayire mwana wola yafanye wo utrengweni, yatsahe samaha Wakomori, yatsahe samaha ma organisateur, yatowe balibala, basi yoka mwana wasaya, hende hausuma mwana, basi si kartsudjibira na umani. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. والعفو منكم.